Bintitres de mese maju duamilla e dexiotu, saluri beni benius a Noas in Curtzu, Portovesme, sa Regioni at aprovau in sa dì de aiseu de aumentai s'arxini de sa discàrriga de Genna Luas de sa Portovesme srl. Cun sa delìbera de Giunta de aiseu imoi mancat sceti su parris de sa Provìncia po cussa chi si tzerriat AIA, Autorizatzioni Integrada Ambientali, e a pustis s'iter burocràticu at essi acabau. Datu ca sa possibilidadi de scarriai in discàrriga fiat acabada, sa Portovesme srl fiat scarriendi is arrefudus in un'atra discàrriga, ma sa cosa, ant fatu sciri de tempus in azienda, non podera andai a in antis po non prus de dus mesis. A pustis nci at essi stètiu s'arrischiu de sa continuidadi produsidora de is impiantus. Imoi chi sa Giunta regionali at fatu sa parti sua, tocat a sa Provìncia sighiri s'iter e a dd'acabai. Casteddu s'est atobiau in sa dì de aiseu in sa sala riunionis de su Palatzu de sa Regioni su coordinamentu de s'Assessorau a is Afàrius Generalis, un'atòbiu po is polìticas de torrai a impiegai is dipendentis de sa ex ATI-Ifras de su sistema de su Parco Geomineràriu de sa Sardigna. In s'atòbiu ddoi fiant fintzas is partis sindacalis e su diretori generali de s'Aspal Massimo Temussi, s'est fueddau de is proceduras prevèdias po inserì is addetus in is comunus e in is entis chi ant presentau in custu tempus passau progetus specificus e s'est fueddau fintzas de su bandu po sa gara internatzionali po agatai su sugetu econòmicu chi at a podi tenni sa gestioni de totu is atividadis de su parcu geomineràriu. Igrèsias, unu piciocu de bintinoi annus est stètiu arrestau po spàciu de droga. Su piciocu, giai nodiu a is carabineris, fiat controllau giai de tempus in sa dì de aiseu is militaris de Igrèsias dd'ant aciapau scambiendi dinai e duncas dd'ant arrestau, dd'ant agatau a picius coranta gramus de hashish e in una percuisitzioni funt lòmpius a agatai fintzas totu su materiali chi serbit po s'atividadi de spàciu. De sa dì de aiseu est in càmera de siguresa, in sa dì de oi su processu de fronti a su giugi. E abarraus in Igrèsias, su patrimòniu mineràriu de s'ìsula est una testimoniantza de importu mannu de su passau e duncas meritat de essi arremonau po su valori stòricu, antropològicu, tènnicu, struturali e ambientali. E s'ocasioni bona est sa Dì Natzionali de Minieras chi ocannu lompit a s'editzioni nùmeru dexi, a ui nc'est stètia s'adesioni, sa partecipatzioni de associatzionis e de amministratzionis comunalis. Ndi fait sciri su presidenti de su Parco Geomineràriu Tarcisiu Agus chi in una nota de imprenta at fatu sciri su programma de initziativas aparixadas. Po cantu pertocat calincunu de is comunus de su Sulcis, fueddaus de Frùmini Magiori, s'assòtziu culturali Su Tzùrfuru, su bintises e su bintiseti de maju at aparixau sa bìsita a su Museu de sa Stòria Minerària in su giassu Su Tzùrfuru. In Igrèsias, invecis, s'assòtziu Onlus Verde Azzurro Pan di Zucchero, po cantu pertocat is diis bintises e bintiseti maju, nc'at essi unu viàgiu in Masua Po is diis bintinoi e trinta de làmpadas, s'Assòtziu Mineràriu Sardu at a fai s'editzioni nùmeru cincu de su simpòsiu Attività minerarie del bacino del Mediterraneo, stato dell'arte. E serraus cun una noa de utilidadi, Carbònia, martis bintinoi de maju, de is undixi de a mengianu a sa una, In sa sala consilari nc'at essi s'assemblea de su personali de su Comunu de Carbònia po fueddai de sa presentada noa de sa RSU, de is elementus nous de sa botza contratuali de is entis localis e de is problemàticas chi pertocant is ufìcius comunalis. E custa fiat s'ùrtima noa, bosartus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Quaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.